So, today investors are looking at the aluminium market. They're looking at China, where demand has been very strong, and they're starting to question will China be the place where aluminium smelters get built? China has been building the world's aluminium capacity for the past decade, but things are changing. Because the Chinese aluminium industry is very dependent on coal and that can't continue. China can't build unlimited coal powered aluminium smelters. So, is this now time where low carbon aluminium becomes more profitable, more valuable? It, it's, it is. In many ways, it, it already is because from the consumer side, consumers are really favoring it. Companies today are raising money cheaper if they're greener. So already kind of access to green finance means aluminium companies that can prove their sustainability are able to access lower cost funds. Consumers do want lower carbon metal and that's recycled and low carbon primary. Consumers aren't, you know, blindly looking for low carbon primary. It's a combination of things. You're starting to see modestly higher prices for those products so building renewable today is definitely easier but it's um, it doesn't necessarily mean that you're going to be much more profitable doing that over the life of the asset you know the move for consumers demanding it legislators demanding lower emissions is going to completely change the way the industry works in the next 25 years if you look at investments that are needed. So if you're today using gas-powered energy in the Middle East and you have the option of moving to solar, today you might you might make an investment in solar, but you're not going to make an enormous investment in solar because carbon is not taxed. And that also is a factor when we look at the recycled aluminum markets somebody today who, who throws a beverage can in the bin or doesn't recycle a, a fridge freezer well when the cost of landfill is more expensive when you're passing up a credit that you would get back from the producer of that product if you return the product at the end of life all of a sudden you're going to see much better collection rates for for aluminium containing products but it all hinges on we need a bit of a nudge from government we need carbon taxation and we need regulation of products and as you you know, you're hinting at all those things and as they do come to pass it will lead to you know a requirement for low carbon metal it will lead to much higher recycling rates but let's not forget a few of the head the kind of the obstacles india has a big coal fired aluminium industry china has a very large coal fired aluminium industry india needs to grow needs to deliver jobs is not particularly interested in being lectured by the West on reducing coal consumption. China knows it has a challenge and is working to reach peak emissions and lower emissions over time. So it's not, you know, it's not a direct straight line from here. Different countries have to deal with the transition in the way which is best for them, and there needs to be a lot of global cooperation. In order to get the legislation right on a global basis. And aluminium, while it is lightweight and recyclable, has a very high carbon emissions footprint as an industry. And things need to be done in the next 10 to 20 years to really start lowering the emissions from the global aluminium industry. Because we can talk about how positive aluminium is as a product, the strong recyclability. You know, in Iceland the wonderful low carbon renewable production. But if aluminium emissions continue to rise for the next ten years and global emissions need to be falling, questions will be asked of the aluminium industry. And if competing materials are doing a much better job at reducing emissions, then consumers might say, Well, I'm going to favour the sector that really has a strong roadmap in place to lower emissions over time. Verður velkominn aftur. Ég komum með góða gesti hinga til mín, Sigurður Hannarsson, Franköldustjóri samtaka einarins, Guðrun Sæfustóttir, dósent við Háskólinni Reykjavík og Bjarni Mák Gilvarsson, auðvinslikaföttru í Ísall. Þetta var áhugavert innlegg frá Dinsmór sem er yfir greiningarsviði Kru. Þar sem hann, hann kemur inn á þessi loksinn svona reyfing í þá átt að, að framleðendur sem eru með uh, kólefnisláar afurðir sem eru farinir að njóta þess um, og þá álframleðendur og, og það er svona komin víserað grætni fjármögnun og ég haf vel svona hefna, verðhækkanir í farvetninu fyrir uh, slíkar afurðir. Uh, þetta er bilgjurheyfingin í, í samfélaginu. Já, svo sannlega og, og við höfum þetta séð þá síðustu árum að hvernig sko loflasmálinn og umhverfsmálinn hafa fengið aukið vægi og neitendur orðnir meðvitaðir um kólöfnusporið og gera þar alveg þetta örfis í kröfur og það er kannski farið að skila sér inn í, inn í það verla og annað, snertið náttúrulega framleðendur þannig að við búum vel hér á Íslandi, þetta er, þetta er mjög góða frettir fyrir okkur vegna þess að við eigum ofgnótt af orku sem kemur frá enduníanlegum orkuauðlöndum Þannig að orkan er, er græn en, en því til viðbótar að þá náttúrulega hefur, hefur koluminsfótspor álsins líka verið eins og ekki minna heldur en viðast hver annars þar. Þetta auðvitað spila saman og gera það verkum að, að varan sem kemur híðan og hún er umhverfisvætni hefur minni áhrif og umhverfið heldur en kannski gengur að gerist almennt séð þarna. Þannig að þetta er mjög jákvægt og Kvartningu þetta fyrir okkur hvort sem það er í þessum yðnaði eða almennt bara í yðnaði að horfa meira til þessar að þátta og mæta þannig óskum neytanda og gera ennþá betur. Kvartir til þess að horfa til möguleika til þess og þar er þetta stöndum við líka vel en stjórnvöldur og líka að, að velta því fyrir sér hvernig þau geti rutt hindunum og vegi og kvart til áframhaldandi árangus og enn meiri árangus á þessu sviði. Það eru þetta komið við hljóttum við að horfa á fjárfestingar, rannsóknir og þróun og, og annað slíkt sem að, sem að tekur okkur áfram á þessari braut. Það eru mitt ánægilegt að einar áður að koma kom inn á það í, í árpísinu uh, hér áðan að, að, að það veri svona uh, viljið til þess að skoða kvata uh, í, í rannsóknum, þróun og fjárfestingum í grænu lausnum í, í álinaði. Þetta er nokkur sem hefur nú verið sérstætt áhuga svið þitt Guðrún. Já algjörlega að því að uh, ok, það hefur komið inn á það í morgun að, að um, meirin hluti að kólætningsfótspori áls kemur frá orkunni sem er notuð, það er svona 70% af heildar kólætningsfótsporin sem kemur frá framlegslu orkunnar uh, að meðaltala heimsvísu uh, 14% cirka kemur frá rafgrenningu álsins, rafgrenningaprósessnum rafskautin sem að, að taka með þessi súrefnið frá súrólinu til þess að við fáum almin og, uh, og það er að, na, það er svo losun sem verður á Íslandi og það er eini hluti uh, kólitinsfórsborál sem við getum gert eitthvað við að, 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 að það verður engin losun við það að búi til orkuna sem verðum að nota og, um, og þetta er að, na, ég menna við Sko, nótkun áls í heimunum hefur verið aukað skrýðarlega mikið, hún er, er, hefur meirinn tvefaldast og nánast trefaldast frá uh, árunum 2000. Þannig að, að uh, og í dag þá uh, er cirka þriðjungur af þeirri nótkun sem kemur frá endurinnum malmi og þetta viljum við að meir og meir og meir að komi frá endurinnum malmi. En við sjáum fram á það að nótkunum munn halda áfram að aukast, sennilega hraðar heldur en endurminnislega getur staðið undir, vegna þess að það bara fjölga fólki heiminum sem, að, þú veist, hefur góð lífskjör. Fáttræft að minka, miðstjættin stækkar og þá bara verður meiri eftir spurn, eftir efnum eins og áli. Og við náum ekkert kólefnir slutleysi, það er alveg á tærun ef maður sér tekið á þessari prósesslosen. Og, og það eru leiði til þess eins og til dæmis að, að, að fara yfir í eðalskautinn sem ekki brenna upp eða þá að, að, að það er möguleiki að, að taka afgassið sem kemur á kerjunum vinna kóltvísringin úr afgassinu og til dæmis nýta karpviks aðferðina sem að, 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 sem að orkuveitan hefur verið að þróa hérna, upp á helliseiði og uh, uh, á samt výstamönum frá Háskóla Íslands þar sem þeir leysa kóltvísringu upp í vatni dælónu jörðina og kóltvísringun breytist í grjót, hreinlega þannig að það er varanlega fölgun á kóltvísringi og yðna þarf að, að, að færa sig í þessa, þessa átt annarkvort að, að fara yfir í eðalskautin eð, þannig að það myndist ekki kóltvísringur heldur súrefni eð, við, við rafgröninguna eða að fanga afgassið og vinna kóltvísringin úr og, og, og breyta honum í grjót. En þessa löstin er ekki tilbúnar. Það þarf mikla vinnu rannsóknar og þróna vinnu til þess að þetta getur orðað að veruleika og aðna, þetta kostar fjármagn. Og með við það að Ísland er hvað er við tíundi stærsti alfrælendi heimi eða eitthvað. Við erum framlega tæbla miljón tón tæbla níundrúð, já og þetta er, þú veist, meiri hluti á orkunni sem er framleitt í landinu sem þeirri, þetta er gríðilega stór partur af íslensku efnaðslífi og auðvitað eigum við að vera að sinna þessu. Það er ansvögnum og þróun til þess að draga úr lósun frá þessari starfsefni sem sé stað á Íslandi. Gertinn, þú er nú fórst snemmað skoða álinaðinn um, og... og Um, við í raun samtöku innæðist þar sem að, að Sigurður er, er núna, hvernig hérna, hvernig horfur þetta við þér? Já, þá geta að rifjaði upp að þegar ég var á en hagfræðingu samtöku innæðist 2005 þá fekk ég áleinaðin sem inn í essi í fangið og, og hjá mér var svona, ekkiðum ég orðað þannig svona fyrsti vísirinn að samál uh, þá var ég ansið ungur og, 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 og verkefnið í grunninn alveg það sama og Samál er að fást við og á samtöku einaðarins og, og það er að, a, að byggja upp og verja og styðja við starfskyldiði á einaðarins og, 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 og það verkefni mjög nekkert fara frá okkur held, en, en, en viðfangsefnin sem, við við sem við erum að kljást við og umhverfi sem við erum að hérna, í núna er sannarlega breytt. Eh, hér, hvað ég segja, fyrir einhverjum áratöfum var fókusin miklu meira bara mjög stíft á hvað ég segja, rávorkuverðin og samkemnisforskjótt Íslands í upphafðu var fólkið í mjög lágu hér, lágu rávorkuverði og annað því líkt eh, eins og Sigurinn nefnir þá er náttúrulega þessi fókus sem að koma með nál ofslagsmálinn og umhverjismálinn eh, er að breyta gríðarlega miklu Og svo aukna áhersla er auðvitað til þess fallin að setja Ísland sem náttúrulega bara eins og góður og nefnir mjög stór aðili á heimsvísu í svona góða stöðu með, með þess að þá, þá starfsem og þá umgjör fyrir okkar bransa sem að vera með með þetta lága kóluminsóðspor nú þegar að, að, að ná einhverjum árangri. Það sem ég nokkar að nefna sérstaklega að því að Guðrun er að nefna mikilvæg þess að setja fjármagn í rannsóknar og þróun. Við mögum ekki að gleima því að þetta er einnað það sem undustuði aðtunum um okkar. Hann er gríðarlega stór og, og hérna, vægið mikið og hefur haldið sér mjög mikið og stöðuði gegnum í raun og veru ára töyina. Og sko, fjármagn sem fer í nýsköpun og þróun því er mjög velvarið á sviðum í greinum þar sem við höfum ákveði samkynnsfórskot þar sem við höfum einhvers konar hluta sem við burði þar sem við höfum heimamarka til að vinna á aðstæður til þess að svona að, að þróa. Lausnir í sjávarútu í, og Íslandi hefði eitt orðið til nema að því að við höfum þennan sterka heimamarka og þá umgjörð höfum við hér og það, þessa umgjörð þarf að stiðja við og næra með áherslum í, í hérna rannsóknum og þróum og finna þessar sillur sem okkar eðinæðar getur staðið á þess að eflandi framtíðar Hvað þar tilgjör til þess að fara þetta leið í, í lótslásmál? Nú sjáum við til dæmis að, að ef að, ég að fylg þó að, að kímiskur álinæður myndi útríma halveg lósun frá álframleyslunni sjálfri að þá væri það bara í raun, einn, fymtungur af, af, af lósunni frá Það, þar er þessi, eru með kólaorkunar sem knýr alverðin. Uh, já, ég minna að, já, í Kína þá uh, held ég að sé svona cirka 10% af kólaetnisfótsporinu sem kemur frá uh, rafgræningunni, uh, restin er óbein losun vegna orkunar sem þeir eru að nota þannig að það að, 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 að taka burtu losunina frá prósessnum sjálfum uh, þeir eru þegar er búið að reyns upp þess að kólefnislosunna frá, frá orku framleyslunni þá, þá fer þetta skipta kannski máli, meira máli á heimsvísu en það eru nokkur lönd eins og það er Íslanda Norraugur, það er Kanada Rúslandi líka nota mjög mikið endur nýjala orku í sína alframleyslu þetta eru lönd þar sem að, að kólefnisfótsporið er kannski cirka uh, fjögur uh, tonn á kóldfísningi per tonn af, af áli sem er framleitt, sirka helmiguruna því kemur frá Súrálsframlislinni og svo það þarf að framlega fórskautinn og eitthvað svona sirka eitt og haldt e, tonn af losun kóldfísningverður vegna afgræningarnir reyna sjálfurar og það er það sem við erum með hérna í Íslandi og, og það sem norðmennir erum með hjá sér og kanadamennir líka og Þó að þessi lósun á Íslandi falli undir euróska viðskjöndakerfi með, með lósun, ETS-kerfi, þetta er ekki að beina ábyrð íslenskra stjórnvalda, þá samt sem áður, sko, ef við hugsa, tökum hugdækið kólemni slutlega sem við viljum, þú stráður allir lósun, líka þeirri sem er ekki ábyrð íslenskra stjórnvalda og þarna getur við, þú veist, þarna getur við gertu eitthvað sem virkilega skiptir málu á heimsvísu. Af því, að, af því að þessi tækni er náttúrulega líka yfirfarðanleg á yfirnaðin alltjóðlega mm -hmm. Ég tek undir þetta sem Guðrún segir og, og gott að koma yfir mitt inn á ETS-kerfi það er í innbyði kvatar í því fyrir þennan yfirnað og svo sem annan að sko draga úr losun en yfirnaðin verð sko miklum fjármunum í kaupa þessum heimildum og það væri við, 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 við fullkomlega eðlulegt að að minnstakosti hluti þeirra fjármuna er þið nýttur í einu formið öðru til fjárfestinga í nýri tækni, í rannsóknum og þróun til þess að einmitt beinleginnins að ná að draga á losun því að eins og við vitum það er ekki nóga að tala um hlutina, við þurfum líka að gera eitthvað í þeim og þarna er gott tækifæri fyrir stjórnvöld hér að, í gegnum þetta evróska kerfi að raunverulega gera eitthvað í þessum álum ehm, Annað sko, þannig að við sjáum það að, að sko, þessi innadur hér á landi að hann hefur jákvæð áhrif á heimsvísu þegar að kemur að umhverfsmálunum og loftasmálunum. Við meðum heldur ekki gleima hagrænu áhrifun vegna þess að, að það var mikil framsýni hér á sjönda áratug síðustu aldar þegar að fólk sá tækifæri því að virka fallvögnin og, og beinleginni sækja tækifæri þess tíma. Og það hefur skilað mörgum eftirsóttum störfum gríðarlegu vermaðtum inn í þjóðabúið og samfélagið lífsgæðið okkar hafa þar alveg þetta aukist og við meðum heldur ekki gleima því að þetta hefur líka auki þjölbreytni í atunlífi og efnæðslífi sem að hefur skipt gríðalögu máli uh, í set, gegnum tíðina við það að draga úr söflum. Þannig að við þurfum akkurat á sko, að halda áfram á þeirri braut og horfa sko, til frekari uppbyggingar heldur en hitt í þessu þessum hérna, tilgangi að draga úr þessum söflum. Þetta er verkefni, Bjarni, að, að fara fram og, og fjárfesta í, í nýri tækni til þess að, að, að draga úr lósun frá álframvíslum að finnur og þetta er álinarinn í heiminum hans stefnir þangað. Já, þarna höfum við sannlega tækifæru og það eru auðvitað gríla spennandi þar sem að Carpix er að hérna, vinna með og og tilhjómsunum það að, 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 að við getum verið möguleg þeirri stöðu hér að, að ná að fanga uh, kóltursýring frá hérna, rafgræningunni og binda varlegi stein. Við erum bara í frábæri stöðu til að gera það hér ef að með ná tökum á þessari tækni og krafa heimsperjan og samfélagsins og allra eru þetta við, við hérna, gerum það. Vissulega er tæknun á fullu að reyna hérna, að ná þessu. En stóri drivkrafturinn á bakvið þessa breytingu, hún er auðvitað bara hjá neitend út um, út um allt. Og eftir þess að fler og fler í heiminum, Kína, Eindlandi, komast upp í hérna, þessa miðstjætt, þessa middlistjætt, umhverjusvitund fólk fyrir að aukast, þá fyrir fólk í sívaksandi mæli að hugla það, ok, hvaða vörur er ég að nota, hvert er mitt fótspór og það mun vonandi drífa áfram hækkaverð á þessar afhörðir, Og, og það setur auðvitað bara okkur í mjög góða stöðu og það mun líka setja ákveðin kraft í fjárfestingar á þessu sviði vegna þess að arseminn af því að ná tökum á þessum hluta ferðlisins verður meiri með þessari auknu unguður svitund. Mm. Sem dæmið þetta má nefna uh, Elisis verkefnið í Kanada þar sem að Alcoa, Rio Tinto, Kanadíska ríkistjórnin og Apple komur saman og, og eru, segja satt, uh, með Uh, já, bara spróta fyrirtæki að, að þróa aðferð til að búa til ál með eðalskautum, sem sagt við er afgrinningunar losnar súröfni ekki kóltvísringur og, uh, og Appul uh, fjekk til sín uh, málnúna í fyrsta sinn uh, var það ekki bara höstu, held ég frá, frá þessu ferli, gerðu mikið úr því að, því að þeir leggja upp úr því sinni ímynda sköpun að hafa látt kólefnisfótspor uh, á uh, vörnum og að og finnst það bara skipta miklu mál og leggjur upp úr því og, öfna, og eftir því sem flerri fyrirtæki fara að hugsa svona, þá, uh, þá verð, verðum meira og meira verðmæti í því að hafa uh, framlegaða mál sem er með látt kólaðins fótspól. Takk kærlega fyrir þetta og, og uh, takk fyrir þetta góða innlegg. Ég uh, ætla að leipa ykkur aftur út, út í góða verið.